Croeso nôl I chi. Nawr, 48 dyrnod sydd tan y Nadolig. Ie wir. Ac bod na beth amser I fynd, wel, dyma'r adeg I fynd ati I baratoi y Cacen Nadolig. A Dan, wel, ti yw'r dyn i'n tywys ei trwy'r holl waith paratoi heddi. Cacennau mae rhaid yn cacennau eitha da. Gallwch chi paratoi nhw nawr, no, maen nhw'n cacennau hefyd sy'n gweithio, heb yr eisiau gor-paratoi cyn llaw. Gallwch chi wneud nhw funud ola hefyd, so maen nhw'n... Felly pan dwi'n paratoi mor gynnar ta? Y pwrpas dros fe, yw bod chi'n amsugno cymaint o blas, alcohol a blas ffrwythau mewn i'r cacen y gallwch chi. So bod yn eidfedu te, fe, dros yr amser? Gorau gyd mae'n sefyll na, gorau gyd yw'r cacen. Mewn ffordd, oce. Falle bod yn werth paratoi. Yn gwmwys. So, sail y cacen I fi'n paratoi fan hyn, mae gyda fi siwgr muscovado gole, a mae wedyn bach o menyn sy'n toddi a'i gymysgu at ei gilydd. Cam nesaf ni'n mynd I adio at hwnna yw ein wyau ni. Ni'n chwipio'r un mewn yn araf at y gymysgedd. Felly, sawl wyth sy'n ti fanna? 4 rwy fan hyn. Fi wedi dwblu'r rysait I fi wedi dod ar teledu, ond beth sydd da fi, jyst I creu tua 8 cacen unigryw sydd fi fan hyn nawr. I fi wneud cacennau bach. Ie, chi'n gweld fan hyn, y math o rai ti'n baratoi. So, reit trawiadol, so mam yn ei ddata, I mowr, anfath. Ie, lan I chi fel eich chi'n neud ond just tip fach gwahanol fan hyn nawr o wneud rai gallwch chi'n neud yn regio mas yno, os chi ddim yn moyn neud cacen fawr. So, be mae'n da. O wedi dwblu, os wyt ti a fi'n llwglyd. Wel, ie. Mewn am blawd ni nesa, blawd self-raising at hwnna. A just moyn plygu hwnna at ei gilydd. A mae angen bod braich I wneud hyn yn dysau, gallwch chi ddefnyddio peiriant, ond mae'n lot well wneud gyda llaw. Bach o reolaeth ar o dweud. Trowch amdano. Felly, mae hwn yn sail I unrhyw gacen nadolig, felly dyma di'r... Mewn ffordd, mae lot o amrywiaeth yn rai ryseitiau. Y cacen mae bach mwy fel sbong mewn ffordd, ond I ddechrau gyda. So, da ni'n sail un ar y cytau hwnna. So, at i'n ffrwythau ni. Bys da ni cyrants, syltanas, ceirios fan hyn nawr, a oren mewn hwnna. A wedyn wedi berwi fe gyda bach o sydd oren, a wedyn bach o brandi. Felly, di'r oren I gyd yma, neu jyst croen yr oren? Jyst croen a sydd yr oren. So, mae rhain nawr, unwaith chi'n twymo fe, mae popeth yn cael ei ymstigno mewn i'r ffrwythau, mae'n dechrau chwyddo lan, so mae'r blas I gyd mewn. Ac am faint ti wedi bod yn coginio yn y sosban? Just am funed fyna, nawr, jyst I twymo fe, jyst I twymo'r hylif, o'n mynd I ymstigno mewn i'r ffrwyth. Na gyd I chi, ddim yn moyn I berwi fe. So, gyda'n ffrwythau fyna, ni moyn adio ein mix spice ni. So, 2 llwy de mewn hwnna. Ni adio hwnna mewn, a eto nawr plygu'r gymysgedd at ei gilydd to. A wedyn, ni'n mynd I adio ein tricl tywyll. Bach cryf iawn. Ac yna bach o mel neu golden syrup. Lan I chi beth chi'n defnyddio. Golden syrup, gweithus. Ac yna mas o hwnna. Mae hwnna'n glido popeth at ei gilydd yn ffordd. Mae'n fel glid. Mae'n un o da iawn amdano. So, gymysgwch y gymysgedd mewn ar. A ni wedi swper popeth wedi... Newid lliw sydyn i'r triog dyn. Wel, yn tywyllu lan. Ac yna ni wedi swper popeth wedi gymysgu'n dda. A mewn ceirios ni. Cwpl extra heb... Heb di bod yn berwi ar ymsigno. Mae rai yn bach mwy feddal, rai bach mwy cyfan. So, na'r cytau yn barod. So, y cam nesaf I fi wneud nhw. Bach o cling film ar y rings fach yma. A darn o ffabio gwrthsain mewn i'r ring. A wedyn, jyst mynd gosod bach o'r gymysgedd mewn... Mewn fyna. Mewn fyna. Gan fod y cling film yna fe, mae hwnna'n mynd I sefyll y gwylod y trei, a wnaeth e ddim spreadio mas wedyn, a mynd I coginio lan rhywbeth tebyg. Fyny at lle ti'n llenwi, achos... I hwn. Felly, i'r top yr... Ia, byddwn ni'n llenwi lan at hafal yr rings da fi fan hyn. Wnaeth e codi wedyn, tebyg I hwnna. So da ni'n feddwl faint o'n mynd I godi yn yr... I gymaru faint o'n mynd I codi, Ond beth ni'n mynd I wneud nawr, jyst I gorffen y cacennau, chi'n mynd I torri'r top na bant I cadw fe'n hafal. A jyst I addurno nhw hefyd. Fe newn ni gymeron ni bach o marsipan traddodiadol ac yna bach o eisyn. Os rhaid cael marsipan, chos ni'n cysau marsipan fan I blentyn, am lot o blant yn cysau marsipan di. Dim rhaid I ti gael ei mewn, ond na beth sy'n traddodiadol iawn. Dwi'n iawn ddar o wan, ond jyst meddwl amdano bobl adra sydd o'r plant ffysi pethau pan Gallwch chi ddefnyddio bach o chocolate fondant. Bydde fel eisyn gyda bach o siocled yna, bydde nhw'n gweithio yr un peth. Mae'n gallwch chi wneud hwnna. Cymryd bach o apricot jam nawr, jyst wedi twymo, neu feddalu yn y gres. Ysdyn ni fan yn y studio. Yr un seis ring nawr, jyst I torri un darn o'r marsipan yn gyntaf.
hwnna ar ei benna. Ac yna darn o raesyn, ond eto heinen o'r jam. Hwn sy'n mynd i actio fe glid mewn ffordd. Ie. Glidwch ymlaen. A hwnna. Ti bach dwt. Cacennau bach. Os ych chi moyn y ddurno nhw mewn ffurfiau gwahanol, bach o ribbon o amgylch neu bach o spray tebyg gyda bach o shine ynddo fe. Hyfryd. Wel, ie, mae'n eis cael sglein Nadolig. A wedyn, os ych chi moyn, gallwch chi fan i wneud fan hyn gyda'r cacennau bach, bach o siocled gwyn. O, dyna dwi'n sylwedd o siocled gwyn o dan efo. A wedyn... A'r peli bach arian ar ei penna nhw dyn. Fel ceser ac eira. Hyfryd. Bisgedi bach yna nhw. Diolch si Dan. Gwni lasu yna nes ymlaen. Beth sy'n paratoi wedyn? Paratoi... Cheesecake raspberry sydd yn... Hyfryd, ie. O, ti'n neud hynny. Diolch si Dan. Diolch.